Dat is jo woll hoffentlich blots en Halluzination, wat ik dor seh. Mann, oh Mann. Jo, du kummst, du. Stell dat Dings doch mal op dree, dat is mi to heet anners, ne? Ja, ja. Hey, wat maakst du dor? Wat schall dat denn? Swiegervader, in 20 Minuten maakt wi hier den olen Schinken wedder apen. Schäämst du di gor nich, hier so rümtosetten? Och, un dat wi mien olen Schinken wedder pien maakt, interesseert woll wedder nüms, wa? Un außerdem kannst du ok geern Opa to mi seggen, so as anners ok, ne? Dat mit den Rheuma, dat kennt wi al siet lang. Un dat deit us ok leed. Aver hier bliffst du op gor kenen Fall sitten. Is jo nich to faten. Scheer di op den Kamm rop. Düsse dumme Katt dröff doch ok hier ween. Un op mien Kamer is mi dat to langwielig. Nüms kümmert sik üm mi. De sünd blots noch mit Ümbauen un Wedderherrichten togange. Siet ene Week al. Ja, glöövst du denn, mi gefallt dat? Un weshalb düsse ole Katt hier is, dat weetst du ganz genau. So. Frisch druckt. Süht doch goot ut, oder? Opa, du sittst ja jümmer noch hier rüm. Heff ik di nich vör 'ne halve Stünn al seggt? Ja, ja, ja. Opa is mal wedder in'n Weg hier, natürlich. Maak man blots wieder so. Enes Daags warrt ji mi noch bruken. Mi un villicht ok mien Schinken. Na, tööv dat man af. Sogor dumme Veerbener sünd hier bi lütten mehr weert as jo'n egen Fleesch un Bloot. Un von Geschäft hebbt ji so un so kene Ahnung. Dat weet ik ganz genau.